Bana banzambi moyo wenu nasa nigitalala bya kuditatu nzambi bigala netu bonso kutendelele kwa lelu kudifilani misuka nemiari yetu yonsu kudinza Filani miari yetu yonso ngabe yonso ninuikalangana nasu wanzambi ikala nenu anu lombo lukutendele eyo bana banzambi tokufetana kabidilelo wamatuku diko mini abidi ya ngondwe wadiko numibidi bwate tukutendelele buchilele chetu mumakulu wetu wachilupu nto mngadileje matukonsu bwa badimbonkumo na musangwa kumudilu diani ndi mwambi kapumbu mutamba mwambi wa mishoni idiba bikila presbyterian donc tutu tendelele kujalming bu mtoka man kufanga dika kwanga tomfanga dika bwalwepo donc mamanisha tu nawo mbwana nenu file kukwabo bantu badi makala kabidi bamona maisha tu bwalbwaji moku tukwachi bons malma kwa batu nawo ajanu bwane nuibanye kadi yeto ntupo moy bogushi ban betu badi muchinyongo pelu mundo ma chance zambi nash tushia muji ku dia mane tu protocol wa kwa unzubu munene wa mukalenga chisekedi eu wa ko shiku munzubu ni ban bonso ni diku dijim bashi shene tu shaka bidi mane tu mukilisto kasai fontaine bo gufishia mama muledi ngo wakuye kumunjile budi ba pablo bonso bay nitambo ko bashi ambiance ya zambi bantu bonso ba zambi atambo ko basamba balubu sambi bwatu bantu bwachitu pachivi a malu atoka dinao baleleu ngo kompalo ka malonso netanj glomba nzambi bwa nyuma ikala munga chumweto atulombole mku bala kwa didi ya nzambi ne mukujumvu kabijimene na kangole michime ya bonso pati makala kujumvu taskidila nunko tulomba nzambi tatu nzambi wetu tatu wa mgalengo wetu Yesu Kristo tulo alukudi mchikondo echi badisangi shimwa beu bumtaka man kufungu meyetu bakukutendele mokulu wetu wachulu dilombe dietukudi mbwane nyuma webe atulombole mukubala nimukujungulula nimukumvumene kwa didi ya nzambi bwabo bonso badi mwakala bateleja didi peta mwabo mundu mamichume ya ikala nzambu wetu pata kulomba nungu mdine dia Kristo mkalengo wetu amen. Nungu bana ba nzambi netu bale mukanda wa nzambi mukanda mchipungale chikulukulu mukanda wa nsumwinu shapita jikumi ni nayi anuvesa wendo umu wa makumi asatu ni nayi
Bedi bambene bwaka ne buji butuma chisamba cha bantu kumpala. Kadi maluma bi ajafuisha bantu bonso bundu. Bwaka ne buji butuma chisamba cha bantu kumpala. Kadi maluma bi ajafuisha bantu bonso bundu edinji jayepoa. Amen. Netu tetu kubala kabiji umukanda wa mwakulu wa Faransa. Wa badi kabali buhumva chiluba. Badi mwakulu mfabia mwakulu wa Faransa. Bubana bakwa bubatu jitulela basukali ya bateleja. On va lire dans Proverbes, chapitre 14, verset 34. La justice élève une nation, mais le péché est la honte des peuples. La justice élève une nation, mais le péché est la honte des peuples. C'est la parole du Seigneur. Amen. Donc, Bemana kumvu kubala kwa mkandu wa Nzambi ni tuanjukuimba musambu wa bonso udi mwikala musambu wa bantu bonso udi nomba luka makumi mwenda mukulu ne sambombo luka makumi mwenda mukulu ne sambombo Yesu ujiku. En français, nous chantons ce cantique. J'ai l'assurance de mon Seigneur ou de mon salut. Donc, tu m'as bonso ne dit 5. Yoto kuimba msambu juambane Yesu ujiku. Nungu netu shale
Mbapo bakuteleja Gujinglu di badi di Nzambi bilan de shalamu di nyuma wa Nzambi utulombolo bana ba Nzambi toku bala mumukanda wa Sumwinu verse chapter 19 verse 13 Enai uduambane bwaka ne budi butuma chisamba cha bantu kumpala kadi maluma bi ajafuisha bantu bonso bundu. Bana ba Nzambi anu muntu ngamba bwana misango ya bunyi nji ndongolola didi ya Nzambi kulumimu bilonde shele mahalo ajapita kwetu nakatamba kumva bantu batamba gogolo mogulu wa mfalansa na shebe kumambile bijibi akula batamba mugogolo bwalo bwakane butu jitwamba ne justice mvambu bambane la justice élève une nation bwaka ne bujibu tuma chisamba cha bantu kumpala bana betu jije tu jalelu jijifa bwalu bwaka ne justice muchike belu chitu tubigile dictionnaire muchike belu cha chiluba ji bwaka ne ke chitu jitu bigila mumfalansa ne justice muntu mwakan un homme juste muntu mujalam un homme droit muntu mwimpe un homme bon nunku na kwamba ne biaka dibimpe lelo bumuji kwetu famalu ajafite mene a bikwa bakwa abubaji bakaji mumaloko baba lekela bakwa abubanyema kati utubamenye mushindu jubo banyema ani katu na bamanye bwane balumbuluishi badibenze mujimu wabo mene menanyi balumbuluishi badibenze mujimu wabo mene ba juge anyi balumbuluiji batu bigila ba avocat balumbuluiji balumbuluila bantu bakwabo to kwamba bwane misami kwa butudi mwa kuibanyanga ne bwalu bwa jiye jibwaka ne anyi justice kandi jifuma kujimuntu njija kuchibanga jili kuje Nzambi nkayende mene misami kwa butetu bakuila ila makwabo atu inashe tubigila la philosophie du droit mwa badi bambane bwaka ne mene ani bujala me bwaka jiku kuchibanga jilu bidi babigila bwan droit naturel idi bantu bamba bwana bakwabo ne mkwibi nungu kwenshi nungu kushibi muntu mbula matedo kwangata bintu abi mbwa kumona mokulombola na biditu kadika bintu byandi byakofuma kuchibanga jilu kudi Nzambi ngende nasha mugwela kwa mikenji nungu lelo to kwamba ne bumuji bantu mbima nakulu bakula mu matengwa amusoko batwe kubende bakula nungu bambani pa bwalu bwaka ne bwalu bwa justice na kwamba ne nungu misami kwabo ndibi anyuma kwibanyangana ni bana ba Nzambi pa bwalu ebu tumva mushindo jumugandi wa Nzambi wamba kaja numbwa kusonsola mbina balumbuluishi ni mukalenga wetu wajitunga kwetu kukongo mbwase mugandi wa Nzambi ju twambile munyi bwalu bonso bwetu tujibita busha mukalenga ni musunguli wetu Yesu Kristo tujitwambie bana tuli bana ba Nzambi nungu muna kwamba lelo tujitwakula pa bwalu bwakane bujibu tumachi samba cha bantu kumpala
La justice élève une nation. Bwakane justice bujibu tumachi samba cha bantu kumpala. La justice élève une nation. Di konga bana kadi mbala bwalwebu nga gwambe ne ngani wakamba ne bwakane bujibu tumachi samba cha bantu kumpala. Qui a dit la justice élève une nation? Mukanda wa Nzambi nguji mutu yishe bwalwebu. Bumwakaji mufunji wa mukanda ewu. Ukebalu ngenyi. Bitu tubigela na sagesse. Bwaku yishe muyiji wanji. Waka monene. Jichi na jayepo wa. Kechibangi dilu chalu ngenyi. Nungu muji china jayepo wake muji bwaka ne bujibu tuma chisamba cha bantu kumpala. Muji china jayepo wake muji bwaka ne bujibu tuma chisamba cha bantu kumpala. Le but du sage est de procurer la sagesse à son disciple. Mais cette sagesse n'est ni une métaphysique, ni une recherche des fondements de la morale, mais seulement des affirmations fondées sur la loi du Seigneur et l'expérience des hommes d'humain interprétés. Il s'agit ici de vivre au vu des anciens Israélites sur le comportement dans les situations les plus élevées de l'administration et du gouvernement, sur les relations familiales et sociales, la conduite des affaires financières, la maîtrise de soi, etc. C'est pour cela. Dans tout ça, le sage a vu que c'est la justice qui élève la nation. Bana banzami na kusikwamba muchikosi mumagulu wa mfalansi bokuba feshi biabuka josha. Chena bwalu ani chishimbi ji jamwene lungenyi ututubigile sage. Ji jamwene lungenyi chishimbi ji chidibwa mushindu wangika jilu wabakulu babene iselele ancien israélite. Famalu mene abulombo jibwa jitunga. Mumeku mufami mene. Ne mumalu abantu bitutu bigila sociale. Mufundi waka mone bwase. Anu bwaka neke bujibu tumachi samba cha abantu kumpala. Bikala bwaka naka bwena munda mwajitunga. Chisambachi chichifwe bantu badi bonoke bwalu bwaka mwena bwaka ne nyapa de justice. Mujimu wa bwaka ne mubantu ujichini menes. Quel est le rôle de la justice dans la société? Bwaka ne bujiku bwaku neme keshemi kenji règle yangi kajilu mubantu mu société. Bwaga ne bujiku bwa kunyoka bienzeji bidi bikenge jibwa bidi kabibi londe mikenji ya jitunga. Kimujimu wa bwaka ne budutu bigile justice. Bwaga ne bujiku bwa kulama bantu batekete bubana bakes bubaka jumene badutu bigila femme. Nungu mujimu wa bwaka ne mbwa kulama bantu bajibate kete. Bwaka ne bujiku bwa kujikisha makokanga na munkachi mwa bantu. Bwaka ne bujiku bwa kujikisha makokanga na munkachi mwa bantu. Bwa kuikala ne bwaka ne bujala me. Mbumuti mwa kufila chileje lubana banzambi. Tuli tumwana bwalu bujiba tuleje bwalu bwa bwaka ne bwa mukalenga solom.
bulelele balumbulishi bakwabo bamana kulumbulisha balumbulisha kumona buneka di bwalu bakaji bukole bwalu bakafika tonu kujimu kalenga Solomo butu jibonso bamanye bwalu bakaji babidi bakaji bafuila mwana umwe mugwabu ne ngwanyi mugwabu ne ngwanyi kajanu bwalu ngenyi jichina jaye voch bang dilu chalu ngenyi mugalenga Solomo waka kosa chilumbu bilonde shele bwaka ne bwanzambi ne dichina janzambi munda mwa muchima wandi echichile jitu wakuso kufila bwaka ne bujibwimpe bujibumanye mwa kufila jitalala munkachi mwa abantu bwaka ne bujikabu yiboyimpe bujibu fila ndululu ni makokanga na kambiji bule fila ni bijanu nechisamba chichiji chipinga na kunyima tumva mushindu jumuganda wanzambi mene wamba kabiji mwabeba jibamba ne bwaka ne bujibu tuma chisamba cha bantu kumpala kadi malu mabiyadi afuisha bantu bonso bundu malu mabi malu kai kansunga nsunga kakuyibwaka ni bwimpe mumwakulo en falance beloko ambe bobune. Quel est le rôle de la justice dans la société? Bien-aimé, le mot justice n'est pas une invention de l'homme mais de Dieu lui-même. Donc le rôle de la justice dans la société est de faire respecter les règles de la vie en société. Elle sanctionne les actes et les comportements interdits par la loi. La justice protège aussi les personnes, les fragiles, comme les enfants, les femmes. La justice est aussi là pour mettre fin à des conflits. C'est pourquoi le sage a conclu que c'est la justice qui élève une nation. Bikala munkachi mwa balumbuluishi kamwena bwaka ne bwimpe ajijitunga ne chisamba chijichifwe kibolkai mukebi walunga nyi mukwakula kwandi ne dichina janzambi munde mwa muchima wandi ujuwamba ne anu bwaka ne kibujibu manye mwa kutuma chisamba cha bantu kumpala bwaka na kibujibu manye mwa kutuma chisamba cha bantu kumpala bwachini mufunji wakwamba jiye jine anu bwaka ne bwalu bwapajiku bwaka ne chisamba chiyayi kumpala kakwena muntu jumwa kwamba ne meme njiku mutu kwa mukwabo kakwena muntu jumwa kwamba ne meme njiku mutu kwa mikenji nungu balumbuluishi mujumu wabo mwakwikala njichina janzambi balumbuluishi mujumu wabo mbabobo kwikala ni bulumbuluishi bujala me bumikondu bitu jituma na mpinje bantu basukukuchisha mafuabu ne bantu badimina balumbuluilanga na batutubikila na bavoka anu bakwikisha mafuabu badi mwakwikala bwalu bujikabu ibukumbana bakubwakula bajanu bimana bwanu bwane mujumu wetu mwakulumbuli tulumbulu la tono mumalu mabi tuba moyu bwane bwaka ne bujibu tumachisamba cha bantu kumpala bwaka ne bujibu tumachisamba cha bantu kumpala nungu babwalu ebu mene na kusoma kabiti tumanyi bwane jishilanga na kai panka chifa bwaka ne bwanzambi ne bwaka ne bwabantu bwaka ne bwanzambi kabwena bwibanyangana kwa kuibanyana kwa bintu kadi bujimu ngasa wanzambi ngasa uju tone kujibantu babi bwalu bwanzambi kena nzambi wakansunga nsunga mukulomba kwetu tujitwamba butukune munye ne nzambi udika ine gansunga nsunga utemeshele bantu babi ne bantu baga ne munye jachimwe
Bon surtout la butuku toujours ka po muni bantu babi boku mwanene Nzambi kena Nzambi wakansunga nsunga uje Nzambi wangas kadi butetu bu bantu mwishi mwadulu ni jiba Nzambi wakwele mikenje yikuivesha tone bantu mbwa kane buikala munga chumwa bantu mbwa jitalala jikala munga chumwa bantu kadi balumbuluishi Fajibukaba yi balumbuluisha bantu ni kulumbuluisha kujala me ditu nga jiji fwe ditu nga jiji ni bubi munda mwadi nungu butu jinabu mbwa kusonsolola balumbuluisha tupinga na kabidi nansho kujimukalenga wetu wajitu nga bwa kumuveshe chileje lifa bwa butu wakuamba bwa mukalenga Solomo nashe mwakaji ye mwikala mukalenga mubulobo bwandi muditunga jandi wakati kabidi ne balumbuluisha batutubigile ne banjuji misami kwa baka panga mokuko sichilumbu cha baka jaba babiji yeyo wakanga tebwalu bwa yeyo kubujikisha ne bulumbuluji bwaka ne bujikabu inika nsunga nungu bwa bwale bujitunga ja Kongo jijumwa kuikumpala jiye jilwalu kutujimene bwachi ni tu fila muchiko sumudibamba conclusion. La justice, la droiture ne fait pas la grandeur des individus seulement, mais aussi d'une nation. La justice élève une nation. Bwaka ne bujala me droiture kabie na bienza anu bwa bune ne bwa muntu kadi bwaka ne buji kabidi buleje bunene bwaji tunga anyi chisamba bigala bwaka nakabwena munka chumwa chisamba bigala bwaka nakabwena munka chumwa jitunga jan chisamba chichidi chifwe bwalu bwa mujimbwejeru mujiji kwa sojamishiku nekamwena mwakwikala bwaka na bujala me buji mwakujundishe jitunga jabantu nungu bwalu ebu bulalu kutuji Dotu bana ba bene Congo mbwa tutangile mushindu ji Nzambi mutu feshi jitunga jimpe numbitu asubwa jitunga jetu jikala ni lumu mubantu bitu asubwa jitunga jetu jikala ni mushinga mu kachuma matunga makwabo mushindu jimukalengwa jitunga banda ufweka bidi bigengele bwane balumbuluishi bikala ni bulumbuluiji bwaka ne bwakufile jitalala mu kachuma abantu ne bwajitunga jetu jikane ni lumu lwimpe mubisamba bikwabo nongu jiye njiji Nzambi didi lokuji wewe mulumbuluishi wewe mwambi wa Nzambi ni muntu kayonsu mwaba onsu tutwikalangana mu mijimu yetu butu jinabu mbwatu yetu kwikala ne bwaka ne bwa Nzambi munda mwa mijimu yetu mumeku yetu bamanyanga na nabu betu munga chumwa ekelezia mumyabaka yons butu jinabu mbwa kwikala ne dichina mushindu wa kwikala ne bwaka ne bwa Nzambi mumalonso tujitenza diyedi ditukoleshi ditusangishi mujine ja Kristo mkalengo wetu. Amen. Tulomba Nzambi. Tato Nzambi mkalengo wetu. Tulo alukuji. Tuaski dile bo alubo ujutu samba kubikonto bionso. Ujutu yisha. Utuvulije bwane. Bwakane. Bujibutu mchisamba cha bantu. Kaibonso kumpala. Bikana bwakane bwa Nzambi. Kabwene munda mwa bantu kabena mmanyi mukuko sansambo hajibulele kabuye munda mwa balu fajikabe wako sansambo mubulele tamna mashimi ajikujibu ngwa balo bitatu tutu shidi tonde tuja Kongo ne balumbulu ishimene batutu bigala ba magistra banzuji mbwa wewe usonsolo michima yabo umujimu wa buju benza bamene
jitunga jijuma hoyi kumpala kabuyi bwa ntumbuluji wa malu mikala mwaka nokubwaka ne bujibujundisha jitu bwaka ne bujibusangisha bantu bwaka ne bujibufile jitalala mu bantu bwaka ne bujimanyi mokuko sansambu bilengele mushindu wa kenzi mkalengo wetu Solomon nukuba ubole butatu wikala nabu hoto amba nungu netu fiana kabidi chito fa kujibana betu badi ne binyongo pele munzu biyabu badi bafu ishishe tatu wetu we usambe michima yabu balu wakashie nyuma musambi bakutu samba yeye bu mwikala musambi mulele tushio ababonsu bakufu ishishe bene meko abu baledi ani meko mako abu akufia kapia bo mtu ba manye bantu bonsu tubashie mundo machanza nanga ne tushaka budi mwana etu mkristo mwana etu Kasai Fontaine udi mushfisha mam ukolisha mchuma wa bonso bwana udi njilo di bapa blo bonso bay task dilan zambo etu bwana ujum fukulom ko etu tutulombele mukale ngwaji to muja Kongo mukale Felix Tshisekedi ne ba munzu mwende ne bonso badi wenza nabo mujimu tulombele banzu jimena kabjibu muto kwamba tuso tulombele toni chipangu chinene chitu jitu bigila Assemblée nationale sena mene tubatega mundo mwa chance mbwana nyuma we baba yisha balu banyuma nzambu nyuma kuju mundo lungi lo muntu mubi na shie uskwanga tamapanga jika kajinyuma we bo musonsolo tatu wikala nabo tulombele bana betu bons badi batanga la kamatengo amala bonso anai atutu bigala na mujaspora bigala mundo ma chance ya mumijumu ya biju benz bo kwa shi bonso bakashala kumetu igala nzambi wabu munzu biyabo task dile tatu balba ujinzambi wetu tetu jibanbe ita bujaku jibena shideto zambi wetu katu tupo moyo bakulombele bana banshini bantu banunu bakajibamulu fuile kala na abu balba kakona bwalo bujubutambe bubo kuvula ko bana banshina bakajibamulu fuile wabasamba bakwashimya byonso dibikala task dile tatu katataka kujiye ujumai mwakunula mabwana enu kanulenduki bakuimana kumpala kwa butumbi bwandi ndisanga dina nakano ichilema kudinzambi umwefele musungudi wetu bwa Yesu Kristo mkalengo wetu kwigala butumbi ne buneme ne bukokeshi ne bukole kumpala kwa bikondo byonso nakatataka na chandelele amen yepowa anulame anusankishe yepowa anulame anusankishe yepowa anulame anusankishe Chenane kwa kunyemena anaku tija wewe yepowa igwejani yepowa nabuani zambi kuleto o zambi kutekejito
So